Alhamdulillah. Alhamdulillahilladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu alad dini kullihi walau karihal mushrikun. Wassalatu wassalamu ala habibinal Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, alladhi ballagha ar-risalata wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa kashafa al-ghummah wa jahada fillahi haqqa jihadih hatta atahul yaqin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jall. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. War Rasulu sallallahu alaihi wasallam yaqul, ittaqillaha haythuma kunt, wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, aw kama qala alaihis salatu wassalam. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, mala a mipnalamat tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala ka minisampay tano pman sangkai a yawmul Jumu'ah a giya so miyatindos sii ko manga gawii a piyakalbi o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya so gawii a dii plimolibod o manga Muslim sii ko man pito gawii. Na aya kabasa o manga ulama na kailangan na giyangkoto a kapkhatimo o manga Muslim na masaoto a pangoyatan so manga Muslim, nago pangndaon siran, nago mabaloy so manga Muslim a di siran di maganad sangkai a gawii a pganadn iran so sabaad sii ko manga hokoman o agama iran. Kay mataan a so kakakailangan iran sii ko ilmo sii ko agama na sobra pn oto ko kakakailangan iran sii ko kakan nago so kainom. Kagiya so kakan nago so kainom na aya kabinasa niyan na so bolawasan, na so kainoranti nago kadasabot sii ko agama na aya kabinasa niyan na so doniya ka nago so alongan ka maori. Giyoto i sabap a giyangkai a kapkhatimo tano ko lilagid a masa na aya kailangan sii ko Muslim na pthanod skaniyan porong sii ko manga bandingan sii ko agama. Ka mata-mataan angkai a agama na giya so agama a inikasoat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala a da dn a ba niyan lagid sii ko manga pd a agama. Giyoto i sabap a initoron o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a ayah a tig man iyan o Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Giyangkai a ayah na khilaf so manga ulama. Tig iran a giya i moripori a initoron a ayah. So sabaad ko manga ulama na tig iran a kna ba giyanan i moripori. Ogaid na giyangkai a ayah na tanto aya ko kailangan na kasabotan o manga Muslim. Aya mapmamaana niyan na tig man iyan o Allah, so sabaad ko maana niyan a sa alongan ai na tiyarotop akn rkano a tig man iyan o Allah subhanahu wa ta'ala so agama niyo. Nago tiyarotop akn rkano so limo akn. Nago inikasowasoat akn rkano agama angkai a Islam. Tiyarotop. Aya inaloy o Allah subhanahu wa ta'ala na tiyarotop iyan angkai a agama. Sii ki Ibn Kathir rahimahullah, isa ko manga pangongosay sii ko Qur'an a ptafsir niyan so Qur'an a kiyabantogan a lomiyangkap so ingaran iyan sangkai a doniya a taman imanto na pkhaloy so ingaran iyan sii ko manga kitab. Na tig iyan man ai, "Hadhihi akbaru ni'amillah." Giyangkai a tig iyan a ayah a kiyatarotopa o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko agama na giya i pinakamala a limo o Allah sii ko manga taw. Giya i pinakamala a limo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko manga taw. Sangkaya ummah, haythu akmala lahum dinahum. Sabap sa tiyarotop iyan kiran so agama iran. Fala yahtajuna ila dinin ghayrah. Nago di ran mapkailangan so salakaw a okit a ba pn kalawan i so okit o agama tano a agama Islam. Aya maana na aya limo rktano o Allah na miyatarotop so agama a di tano dn kailangan so kambbnog sa pd a okit. Kna ba lagid o manga pd a agama a pkhailay iran so agama iran sa karibat, na pagawa siran ko agama iran. Na giyangkaya Islam na tiyarotop o Allah subhanahu wa ta'ala sa di tano dn kailangan so kambbnog sa salakaw a okit. Wala ila nabiyyin ghayra nabiyihim. Nago di iran mapkailangan so kambbnog sa nabi a salakaw sii ko nabi ran. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Wa lihadha ja'alahu Allahu ta'ala khatamal anbiya wa ba'athahu ilan nasi wal jinn. Giyoto i sabap a biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a moripori a nabi na so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a siyogo skaniyan sii ko manga taw nago sii ko manga jinn. Kiyapakalbi sangkaya ummah. Giyangkaya ummah a mapkd ka on imanto na giya so agama a matatarotop. Pagtaw ummah a di magagama sa agama a tarotop, aya nabi ran na moripori a nabi a kiyapagimaman iyan so manga nabi a siyogo sii ko manga taw nago sii ko manga jinn. Oriyan oto na fala halala illa ma ahallahu Allah. Da kon a halal inonta na so piyakahalal o Allah subhanahu wa ta'ala. Wala harama illa ma harramahu. Nago da a haram inonta na so piyakaharam o Allah subhanahu wa ta'ala. Nago piyakaharam o sogo iyan a so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala dina illa ma shara'ahu. Nago da a agama inonta na so inisogo o Allah nago so inisogo o Nabi niyan. Wa kullu shay'in akhbarahu fahuwa haqqun wa sidqun. Langowan a piyanothol o Allah odi na piyanothol o Nabi sallallahu alaihi wasallam na bnar, la kadhiba fih, na da dn a ba on kabokag, la wala khulf, nago da a ba on kasorangsorang. Makapsosopaka. Giyoto i tig man o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla." Giya na tanodi niyo aya. Aya katharo o Allah, na miyatarotop so katharo o Kadnan ka a bnar, wa adla, na ontol. Da dn a lawan iyan. Aya kon a katharo o manga ulama a tafsir oto na sidqan fil akhbar. Miyabnabnar so katharo o Allah sangkoto a kagiraw niyan a tiyarotop iyan so agama. Wa adlan fil awamir. Nago tanto ko magontol so Allah subhanahu wa ta'ala ko inisogo niyan ko manga sogoan. Langowan a inisogo iyan ko manga taw na langon kaontol. Da a ba tano ron mipsndi ka langon kaontol a inisogo o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya na pthanodi niyo ka pkatogan tano sangkaya masa tano. Ka aya kapkhasaboti ko Qur'an na ptondaan ko masa. Ka giyoto i kakhasaboti ngka on. Giyangkaya katharo o Allah na sidqan wa adla. Miyabnabnar nago miyakaontol-ontol a kisosogo niyan on ko manga taw. Sii a tig iyan ko kiyataropotopan iyan sii ko agama na inisogo iyan. Tig man iyan o manga ulama, "Fardaw antum li anfusikum fi. Fardaw antum li anfusikum fa innahu ad-din alladhi ahabbahu Allah." A giya tiyarotop rkano o Allah angkaya agama, na tgln ka sa ginawa ngka a masowat ka sangkaya agama, ka giya kinikasowat rka o Allah subhanahu wa ta'ala. Da dn a salakaw a agama a inikasowat o Allah subhanahu wa ta'ala a ba niyan pn kalawani angkaya Islam. A roo niyan pn siyogo so pinakampakalbi ko manga sogo a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na roo niyan pn initoron angkaya Qur'an a pakalbi sii ko manga kitab. Langon o manga kitab na tinimotimo na sii, tinimo sii ko Qur'an. Na saya ka imanto pagtaw. Andamanaya di ngka kapnalamat a saya ka imanto pagtaw sangkaya ummat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkaya ayat a kiyatarotopa o Allah sii ko agama na miyapanotol a ginangkoto so Islam. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa huwa al-Islam." Akhbara annahu an-Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin qad akmala lahumul iman. Fala yahtajuna ila ziyadatin abadan. Piyakisabotan kon o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Nabi niyan. Akhbarallahu nabiyyahu wal mu'minin, nago sii ko miyamaratiyaya a tiyarotop iyan so paratiyaya, so Islam. Fala yahtajuna ila ziyada, nago di ran kailangan so kaomani sii ko agama. Di ran kailangan so kaomani sii ko agama. So kon so kaomani sii ko agama, na giya tiyanto o Allah subhanahu wa ta'ala a so kasosoat iyan, na so kateman ka ko tiyamanan o Allah ko agama, ka tiyarotop iyan. Na so kon so kaomani ngka on, na san sii san angkoto a rarangit o Allah subhanahu wa ta'ala. So kon so manga Yahud, na miyakaisa na tomitindeg so Umar radiyallahu ta'ala anhu. A pengiraw so Umar a giyangkanan a tig iyan a ayat na katatanotanodan aken a tig iyan a initoron angkanan a ayat na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii titindeg sa Arafah. Maana sii sa Arafah, babarakatan a darpa. Na ron initoron a giyangkanan a ayat a kiyatarotopa sii ko agama. So manga Yahud na miyaneg iran. Panothol o Ibn Abbas a miyaneg kon o manga Yahud a kiyatarotop o agama tano a agama Islam. Na pitharo o Yahud sii ko Umar radiyallahu ta'ala anhu, "Nazalat hadhihil ayah alaina, law nazalat hadhihil ayati alaina, lattakhadna yawmaha eidan." Opama ka, tig iyan o Umar, ka giyangkanan a ayat a kiyatarotop o agama niyo na sii rkami anan initoron a manga Yahudi, na kowaan ami a tig iyan a slaslaan ami angkanan a gawii angkanan a kiyatarotop o agama niyo. Aya maana niyan na giyoto i kala a kasasaboti o manga Yahud sii ko kapagagama. Na opama ka, tig iyan, ya Umar, ka sii rkami anan initoron na giyangkanan a gawii na kowaan ami dn anan a slaslaan ami. Sabap bo sangkanan a kiyatarotop angkanan a agama. Samanaya manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, aya kon a kasabotan sangkanan a ayat a tig man iyan o manga mamponay sa ilmo na anna ad-dina qad kamula, fala yahtaju ila ziyadatin abadan, fama yaf'aluhu ahlud dalalah minal bid'ah, innama huwa ibtida'u fi dinillah. Aya kon a kiyasabotan sangkanan a ayat na miyatarotop so agama. Na giyangkaya manga taw na di ran makakailangan so kaomani sii ko agama abadan, sa dayon sa dayon. Na giyangkaya di nggalbkn angkaya sabaad a di ran imbabagoan so agama, na galbk a kiyanan o manga taw a miyangadadadag. Galbk a kiyanan o manga taw a miyangadadadag a di ran imbabagoan so agama. Ino tano opama kailangan so salakaw a amal a ipagoman sii ko agama? Ba tano miyalangan so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ba tano miyalangan angkoto a sogoan o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ba tano miyalangan angkoto a manga okit-okit sii ko agama? Kailangan tano so bid'ah. Makakailangan tano so kaomani sii ko agama. Miyapira rka maaloy o Allah subhanahu wa ta'ala a tiyarotop iyan so agama, na di ka pn imbabanog sa salakaw a okit a ipagoman ka sii ko agama, ka lagid o ba mitotoro iyan, na di ka masosoat sii ko aya maana niyan i kasoat o Allah a agama. La hawla wala quwwata illa billah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan manay, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Sadn a tig manay o Nabi sa mbabagoan iyan angkai a okit ami, giyangkai a agama, sa di on pd, da ko Qur'an angkoto a pinggalbk iyan, da ko manga hadith a ba on inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, da ko galbk o manga sahaba. Na giyanan a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam na di on khatarima. Ka langowan a tig manay o manga ulama a okit-okit sii ko agama a ikhakowa a mapiya o manga Muslim na minisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Langowan man a marata a galbk a ikhabinasa o manga Muslim na inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di tano kailangan angkoto a kambabago sii ko agama. Aya katharo o Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, "Laqad tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Inawaan kami a tig iyan o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ginatang kami o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tiyarotop iyan so ilmo. "Wa ma yuqallibu ta'iru janahayhi fis sama' illa dhakara lana minhu ilma." Da a tig iyan a playog sii ko langit a papanok a di niyan ikliklidin so papak iyan, Inonta na inindao rkami pn o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam angkoto a matatago na ilmo. Iniilatanan o Abu Dhar a giyangkaya aya maana niyan na agama, na tanto aya, aya maana niyan na miyapasad a da dn a pmbabanog o manga taw sangkoto aya maana niyan na kapagagama iran. Aya piyakamasa sangkaya masa tano. Pakatogan tano sangkaya masa tano angkoto a ayat a tig man iyan a wala a tiyarotop iyan so agama. Sangkaya masa tano na aya pitharo iyan na lagid o ba da mapasad so agama. Ka manisa na miyamimikiran na inipd iyan ko agama. Somon tano sii ko kakawingkawing na mapira iran matolis angkoto a pangaroma sa kambatalin iyan sii ki karoma niyan, bid'ah. Miyambago sii ko agama. Na isa na kaon a tig iyan a pakaradiyan o manga loks na pagpd iran sii ko agama. Lagid o ba minitoro iyan na da mapasad so agama. Somon tano sii ko kapmasjid na sii san so manga bid'ah a di kisapar. Pkailay tano so miyangambabago sii ko agama a di tano kapadg mismo sii ko sold o manga masjid. So barajamaah na miyada, aya sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sii tonay sii ko manga masjid. Somon tano sii ko manga padagang na aya pinggalbk iran na so da nggalbka o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka miriba siran. Pinggalbk iran na so manga haram a piyamatadan o agama tano a agama Islam sa hokoman so kandagang. Taman sa so Umar radiyallahu ta'ala anhu na pitharo iyan sa kiyatig iyan sa taw a di niyan katawan so hokoman o agama, ka pphasai sangkaya padiyan ami a di sii kipndagang, a tig man i Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ka kalk o ba makambowat so kapriba. Somon tano sii ko kapapatay na miyaadn so miyakadakdakl a bid'ah. Aya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Tharoa ngka ya Muhammad a so sambayang akn, kasambayang akn, giyangkn i kasambayang na para sii ko Allah. So kapanombali akn na para sii ko Allah. Basta maloy ron na para sii ko Allah, na maana a simba sii ko Allah. So kaoyagoyag akn na para sii ko Allah. Maana so sakro ka bintang ka a pagoyagoyag ka na simba anan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So kapapatay akn na para sii ko Allah. Aya maana niyan na simba sii ko Allah. Na kagiya simba anan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, na ba rktano giyanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so kapapatay na da niyan btadi sa bitikan? Pakaiza. Ba niyan da btadi sa bitikan? Makapmogak ka o ba da btadi o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa bitikan. Aya katharo o manga sahaba na taman sangkoto a papanok a pliklik niyan angkoto a papak iyan na inindao rkami o Nabi sallallahu alaihi wasallam so mapapadalm on a ilmo. So Salman Al-Farisi na taman a tig iyan so kasold sa dsl na inislao rkami o Nabi sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a manga sunnah a sowan sangkoto a dsl. Na idapat ka sii ko manga labitiyara ko agama a kapapatay. Somon tano ko kapapatay na inindao ron o Nabi sallallahu alaihi wasallam na mataan a maraot a kapatay angkoto a taw na pkasabotn. Ipagtong on so la ilaha illallah. Sa di on ipripitripitn sa kna ba di prngarngani. Sakataw bo na pslk kano sangkoto a kowarto a da a ba pkhan'g a taw, ka an di pkharimorang. Kasarani, na ipagtong on so la ilaha illallah, na mabals iyan na nggnkan ka mto. Mals, ka an iyan malalayon angkoto a katatanod iyan. Na mapasad o, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a matarotop a tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a miyatay. Na antonaa i sowan? Prigoon. Mapasad na khapann. Na mapasad na pagowit sangkoto a koba niyan. Na pndowa sambayangan tano. Khapakay a sii sambayangan sa walay na khapakay a sii pn sambayangan sangkoto a plbngan on. Aya mas makalalabi, a tig man iyan o manga ulama, na sii sangkoto a plbngan on na ron sambayangi. Na mapasad na tangon sangkoto a koba niyan. Kna ba pn prndingarnding angkoto a aya maana na koba niyan. Ka sa ramatago na mbokaan angkoto a manga palot na pkasang ron sa kibla. Kna ba di plalapki ka manga bid'ah anan. Kna ba pn di pagbangi. Miyangambabago anan sii ko agama tano a agama Islam. Mapasad, a tig man iyan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na katambonan i pndowa tano sa individual. Kna ba di prngarngani. Manisa na pndoa. Sa aya pn a sunnah na mathay a kakadalo sangkoto a koba. Kagiya masaot a makakailangan ka angkoto a pagari ngka. Odi na siyamaa ka ka masaot a pagizaan sangkoto a koba niyan. Na ndorog na doa. Manisa na di ndoa a pakalbodi ngka si ama, pakalbodi ngka so pagari ami. Kna ba tano ron kigigigil, kna ba tano ron di sisigopan, kna ba tano ron di mbama, aro tano di mbakas. Ka aya sowan ron na kandoa a ogop tano sangkoto a pagari tano. Na mapasad na pmblablag tano. Na so pamilya o miyatay a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na khapakay a singasongan sa walay na ta'ziyan ka. Aya maana na tibawn ka sa pakapsabar ka. Sabar ka, ka kna ba stan, ba na so kiyaona niyan. Nago aya maana niyan na khapakay a tomalolog tano ron, aya pakadaklan niyan so simba sii ko Allah nago so doa. Na so katibaw na apiya dn ka pkhabalak a giyangkoto a tonganay o miyatay. Kagiya tiyarotop o Allah subhanahu wa ta'ala so agama na inindaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam so ikidi ko miyatay. Di khapakay o ba ganati o Nabi sallallahu alaihi wasallam so agama a da niyan mapasad. Ka kapndonsiyanan iyan so risala. Na miyamagoman sa tama angkaiya pagtaw tano. La hawla wala quwwata illa billah. Kailangan iran so bid'ah. Ka da kon matarotop so agama. Na salin sa manga taw a makailangan iran so bid'ah, na mbto angkoto a pinggalbk iran a bid'ah, na awid a akal sa dalm iyan. Aya mala na awid a akal sangkoto a miyapantag angkoto a pinggalbk iran. Mimbabago siran. Antonaa i pimbago iran? Na aya sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan man a kagiya misampay ron a miyatay, miyashahid angkoto a tngd iyan minsan. Na tig iyan a, "Isna'u ta'ama li ali Ja'far." Mbala kano sa pangnngkn, na tig man o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ikatn iyo sangkan a pamilya o Ja'far. Ka miyakaoma kiran so miyakasndod kiran. Di iran matatayod so manga kodn iran. Ka siran makakan. Sabap sangkoto a karantang a adat iran. Na biyono oto o manga pagtaw sa sangkai a masa. Piyakada iran so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya piyalibatan iran na angkoto a miyapantag. Na iran, aya maana niyan na piyakanggawii. Na intiro siran a da lomikb, da lomikb siran sa kodn. Na roo siran pkhan. Na iran biyaloy a tolang, angkoto a tolang, isa ka ingd, isa ka walay. La hawla wala quwwata illa billah. Ino tano a di tharoa? Ka kna ba aya mapipikir tano saya na ba tano di pamagopaka sa poso. Na kna ba. Ka ino tano a di tharoa? Kagiya pd sii ko agama a kailangan na kasabotan iyo. Nago kailangan na kasabotan so manga taw a ino iran anan di pkaya. Na giya sabap na da pakaya o agama tano a agama Islam. Giyoto i kadirison iyan. Aya katharo a aya ini, Abdullah Al-Bajali rahimahullah, radiyallahu ta'ala anhu. Na tig iyan man aya, "Kunna nara al-ijtima' ila ahlil mayt wa san'at at-ta'ami minan niyaha." Aya katharo iyan kini Abdullah Al-Bajali, sahabi, pd sii ko manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na aya tig iyan na ilayan ami, mababaloy kami, aya tig iyan na aya ilayan ami ko di katitimotimo i sii ko pamilya o miyatay, katimotimo i ko pamilya o miyatay. Nago so di iran di kambal sa pangnngkn a para sii ko aya maana niyan a manga patibaw iran. Na minan niyaha, pd sii ko aya maana niyan na di kandiyagawa sangkoto a miyatay. Na da dn masoransoran so manga ulama a so kandidiyawaga sangkoto a miyatay na aya maana niyan na marata sangkoto a miyatay. Kisampay ron angkoto a karata iyan. Na tig man iyan, sahabi, kna ba kna katharo. Ka katharo Abdullah Al-Bajali rahimahullah, radiyallahu ta'ala anhu. A so kon so kanggawii a timotimo, na o kambal sa pangnngkn o pamilya o miyatay a para ko patibaw, na aya maana niyan na pd anan sa niyaha. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, miyamakalala imam na pitharo iran. So Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, na aya katharo iyan sii ko kitab iyan a Al-Umm. Mala ini a kitab na inaloy ron o Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, "Wa akrahu al-ma'atim," odi na ma'tam, "wa hiya al-jama'atu, wa in lam yakun lahum buka, fa inna dhalika yujaddidul huzn." Sakn a tig man o Imam Ash-Shafi'i rahimahullah, na ipkhagowad akn a tig iyan so karaha, mukrah, aya maana i karaha na dowa. Haram ago tanzih. Makruh a tanzih ago makruh tahrim. Na aya pipikirn san na haram. Pakaharam akn, a tig man iyan o Imam Shafi'i rahimahullah, sii ko di ka di katimotimo o pamilya o miyatay a di siran di makitimo sa taw a para iran, aya maana niyan na di siran di kaplimodan a taw. Wa illam yakun lahum buka. Apiya pn a kiyatig man iyan o Imam Shafi'i, da miyaadn a kandidiyagaw na ipkhagowad akn oto, a tig iyan. Fa inna dhalika yujaddidul huzn. Kagiya mataan oto, a tig iyan, na di niyan mambagobago angkoto a kapkharantang adat o pagat mapapantag. Odi na kapkharata a ginawa iran. So Imam An-Nawawi rahimahullah, piyakababantogan iyan a manga ulama. Kna ba man a di panarangkoni a katharo. Ka ino rkano man a pzambarn. Ka wallahil azim, ka miyamakala a manga ulama na liyo ron pn so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na aya mala na so Allah subhanahu wa ta'ala, na aya maana niyan na pkhalampasan sii ko manga taman iyan. Kna ba aya kasablawan. Aya katharo o Nawawi rahimahullah, Imam An-Nawawi rahimahullah. Wa ammal julusu lit ta'ziyah. So pman, a tig iyan, so kapagontod sa mathay a para sa katibaw. Na fanassa Shafi'i wal musannif wa sa'ir al ashabi karahatahu. Na miyaaloy, a tig iyan, o Imam Shafi'i nago so onot ko manga Shafi'iyah, Shafi'i, a giyanan, a tig iyan, na di anan mapiya. Aya katibaw na magaan. Makaoma ka sii ko tinibawan ka na pakapsabar ka, pidistorya kano sa di mathay. Na pagawa ka on sa magaan, ka songa ko galbk ka. Ba giyangkaya kaliman taw na katibaw, pkalangan sa kapi. Wallahil azim, ka kna ba giyanan i katibaw a sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka giyanan na ptiyoman anan sa awida ka langon a pamilya. Giyangkaya masa tano na matang a di tano kasabotan so agama amay ka amay a pakailal tano na so baya ginawa tano. Mismo angkoto a mapapantag a itatagl iran sa ginawa iran angkoto a kapagana iran. Na di ko pkaparatiyaya ka langon tano ron miyakasagad na mapasad oto na awida akal a pkaonga niyan. Katawan iyo aya, awida akal a pkaonga niyan. Aya pn a mala na di siran i makambayadan. Na kokowan iran a kasablawan angkoto a miyatay kiran. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, komasoy tano ko sunnah, ka an tano kalbodi. Na basta di niyo awan so bid'ah na krgrgnan kano. Krgrgnan kano. So manga ulama, Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah, na iniiza on angkoto a kapmbatiya sa Qur'an ko miyatay ago di on di kapangosiyati. Na tig man a Ibn Taymiyyah rahimahullah a giyanan a tig iyan a manga taw na kna ba na manga qurra, nago kna ba na manga wa'adhun, manga pangosiyat. Ka giyanan a tig iyan a manga nawahun, manga padidiyagaw a manga taw. La hawla wala quwwata illa billah. Ibn Taymiyyah rahimahullah. So Ibn Taymiyyah na tpk imanto, na da dn a inimbawata a ulama a ba niyan pn miyarpang so ilmo o Ibn Taymiyyah rahimahullah. Na aya ingibto niyan sangkanan a manga taw a manga pababatiya sa Qur'an sangkanan a kandiyaga, na manga padidiyagaw, kna ba giyanan a tig iyan manga pangosiyat, nago manga pababatiya sa Qur'an. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. So Ibn Qudamah rahimahullah na tig iyan man a yustahab ta'ziyatu ahlil mayt. So sonat na tig iyan so katibawa sii ko miyatay, pamilya o miyatay, kapakapsabara kiran. Wa yukrah al-julusu laha. Na ipkhagowad nago haram angkoto a kapagistambay kiran. Kaontod sa mathay, pkalangan sa kapi. Aya maana na kapamisita. Na kna ba giyanan i sunnat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tanto ko madakl angkaya katharo o manga ulama. Si Ibn Muflih Al-Hanbali na tig iyan man a wa yukrah al-julusu laha. Ipkhagowad a kiya tig iyan angkanan a kapagistambay kiran. So An-Nawawi rahimahullah, Imam An-Nawawi rahimahullah, a isa ko manga shurrahul hadith, manga pipikaosay sii ko manga hadith, na tig iyan man a, qala sahibush Shamil, wa amma islahu ahlil mayti ta'ama wa jam'ihimun nas alayhi falam yunqal fihi shay'un. So a tig iyan so di kambaal o manga taw sa pangnngkn, pamilya o miyatay sa pangnngkn, nago di iran di kapakitimoy sa taw sangkoto a pangnngkn, odi na sii ko walay ran, na falam yunqal alayhi shay'un. Di dn a tig iyan a ba miyaaloy a hadith, antaa ka Qur'an, odi na galbk o manga sahaba, o ba iran anan pinggolawla. Anda na miyakapoon? Manga pagari a, opama ka pkasakit a so basa, na giyangkanan a kalagid anan a kapakitimotimo. Na opama ka pkasakit a, Aya katharo, aya ki ini Imam Al-Qurtubi, di ako man makokowa so nas angkoto a katharo iyan. Na aya kapakasakita o Imam Al-Qurtubi a isa ko kiyadayawan a piyamiyosay sii ko Qur'an a tiyafsir iyan a giyangkoto a Qur'an na giyangkanan a tig iyan a galbk, na galbk anan o manga jahiliya a poon sii ko manga Kristiyan. La hawla wala quwwata illa billah. Miyailay niyo so manga Kristiyan, aya bo mbida niyan a ingilbng tano so miyatay tano. Na so manga Kristiyan a lalantang roo na kapito gawii. Sii kiyan a tig iyan miyarawat ko manga jahiliya a so manga Kristiyan. Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Khapakay a mibgay akn rkano angkoto a nas iyan a skaniyan mismo i mitharo. Ipnakatharo i isa ko manga ulama. Na tig iyan a giyangkanan a tig iyan a lagid iyan a galbk na hiya bid'atun qabiha. Miyakaratarata anan a bid'ah. Initong iyan ko miyamakaratarata ko bid'ah. La hawla wala quwwata illa billah. Shaykhina Ibn Taymiyyah rahimahullah na aya katharo iyan na sun'atu ahlil mayti ta'aman yad'una an-nasa ilayh, aw di na yud'una an-nasa ilayh, fa hadha ghayru mashru' wa innama huwa bid'ah. Giyangkaya tig iyan a di kambal sa pangnngkn angkaya pamilya a pthawagan on so manga taw a pakitimoan kiran, nago plimodn siran on. Na giyangkaya tig iyan na kna ba ini sosogo, wa innama huwa bid'ah, kagiya tig iyan na miyambago sii ko agama. Shaykhina Ibnul Qayyim rahimahullah na katharo iyan, wa kana min hadi sallallahu alaihi wasallam. Aya tig iyan a sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, anna ahlal mayyit la yatakallafuna at-ta'ama lin-nas. So a tig iyan so pamilya o miyatay na kna ba siran di plogat sa pangnngkn a para sii ko manga taw. Bal amara an yasna'an nasa lahum. Aya tig iyan a inisogo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na so manga taw na siran i pmbal sa pangnngkn na pagowitn sangkoto a pamilya o miyatay. Na biyaliktad tano angkanan a sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, miyamakarayarayag angkaya sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na di tano kailangan so bid'ah. Ka aya kailangan tano na so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kna ba tano miyalangalangan so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na mbalingan tano ko sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam ka an tano kalbodi. Na taman sa talimbagak tano sangkaya bid'ah, na aya maana niyan bto, na aya maana niyan na kargrgnan so pagtaw. Aqulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu innahu tawwabur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin, amma ba'd. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ikadowa a miyaaloy o manga ulama a kiyasabotan sangkoto a ayah a kiyatarotop o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko agama, na mataan kon angkaya agama a Islam na da dn a tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala a agama odi na okit a ba niyan pn kalawani angkai Islam. Aya katharo o Allah, "Wa man yabtaghi ghayral Islami dinan fala yuqbala minh wa huwa fil akhirati minal khasirin." Sadn sa manga taw a mbabanog siran sa salakaw ko Islam a okit na di tarimaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mala na khapd siran sii ko manga taw a miyangalologi sii sa alongan a maori. Na ino tano kailangan so bid'ah? Oman akn na miisa, ino ka kailangan so bid'ah, ba nga miyalangan so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam? Lagid ibarat o kapmiyatay. Na opama ka tito ka mala ka i gagaw o kiyama ka, nago si ina ka, odi na so wata ka, so pagari ngka. Na timotimoan iyo so tamok iyan. Na mbal niyo sa pakaid, na pakainman iyo angkaya madakl a taw. Ka wallahil azim ka taman sa di niyo kanggonay na pisampay kiyama ka. Odi na so manga madrasa na angkaya oyaga, ka taman sa di pangadian so madrasa, na aya maana na kiyama ka so balas iyan. Langon a kamapiyaan o manga taw. Na ini oyaga, ka wallahil azim ka kiyama rkano so balas iyan. Na amay ka baliktad tano, na aya khaonga niyan na kargrgnan tano. Kargrgnan tano. Na aya oto a sabap a di tano ron kapangrawan a gi kalapis, aya pipikirn tano na giyangkoto a khakowa tano. Na wallahil azim ka basta nggalbkn tano so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasabotan tano so agama, nago kalbodan tano, na aya mala na pakalar tano so agama tano a agama Islam, nago kilir tano so tito a kapagagama. Aya ikapat a tig man iyan o manga ulama, na anna ahkam ad-din, so a tig iyan so agama tano a agama Islam, nago so manga hokoman iyan, na di dn khalin dayon sa dayon. Apiya antonaa i miyambtad na so hokoman o agama tano a agama Islam na dayon sa dayon na di khaling. Lagid ibarat o kiyagiraw o Allah subhanahu wa ta'ala a so kapakindog a pila sii ko manga kafir na di khapakay, na dayon sa dayon na di dn khahalal. Tig mambo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu, la tattakhidhul yahud wan nasara awliya." Hay skano, a tig mambo o Allah subhanahu wa ta'ala, a miyamaratiyaya, na o ba niyo kowa so manga Yahudi nago so manga Kristiyan, aya maana niyan na panarigan. Na dayon sa dayon na di dn khada. Na piyakamasa sii ko manga Muslim sangkaya masa a pkayn iran angkoto a di kapakindog a pila ko manga kafir. Ibarat iyan na khapakay a maisisa tano sa parinta, khapakay a maisisa tano sa dato a kafir, khapakay a aya maana niyan na mangptlo ko aya maana niyan na di dn i kapolitika. A giyanan na langon a kapakindog a pila ko kafir. Na lagid o ba miyabalos iyan na giyangkaya ayat na miyahalal sangkaya masa. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so hokoman o Allah subhanahu wa ta'ala na thabita, di dn khaling sa dayon sa dayon, san sa miyakambatang ko Qur'an nago sii ko hadith, na dayon sa dayon na di dn khaling. Giyanan i agama Islam a kailangan na maknal tano. Giyoto i di akn itharo on a so kaknala tano sii ko agama na makakailangan tano anan a di so kakailangan tano ko kan ago so kainom. Ka so kabinasa o agama ngka na kabinasa ngka sangkai doniya. Na aya mala sii sa alongan a maori, mangni tano sa tabang sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, rilaan tano niyan, nago pakambgan tano niyan sii ko agama.